Mawiwit kalaning punika saking pangarsan luhur Ida Sang Hyang Widi Wasa. Riantuk manut ring daging pangarsan Ida Hyang Kawitan, dukalaning punika sampun patut punika. Punang sabda Sang Hara Dharma. Wantah daging sabdan lungguh Ida Sang Hyang Darma, dukalaning punika sampun patut katinutin. Sang Hyang Sang Asapunika taler kawéntenan lungguh Ida Sang Hyang Sangkara. Lian ring kadi punika, wénten taler sané ngawanang, sané ngardi kawéntenan iriki ring jagate. Lan Betari. Kak, sebagai pemirsa jadi, Kak. Sebagai pemirsa, Kak. Maka pamekas né wantah kawéntenan lungguh Ida Sang Hyang Widi. Punika sané ngawanang mawastu dados asiki nunggil kawéntenané makasami. Maring Sang Hyang Jagat. Kak? Ini ada. Ya kan, lumayan itu. Sapanunggilan lungguh Ida Hyang Betara makasaminé punika. Wantah nunggil majeng ring lungguh Ida Sang Hyang Jagapati. Ya. Aku memang pusing. Aku memang sing Nah, ngraris kawéntenan lungguh Ida makasami punika wantah Ida malungguh dukalaning punika irika ring puncak Gunung Kailasa. Kabaosan. Sang Hyang Siwa. Inggih, né mangkin malih uningayang titiang, mungguing kawéntenan lungguh Ida Sang Hyang Siwa. Sareng ring Kawéntenan Ida Sang Hyang Siwa dukalaning punika kasarengin olih anggan Ida Hyang Betari. Ya. Maka pangiwit anggan Idané irika wantah saking jagat Katu, kabaosan. Maka mangga Dukalaning punika kawéntenan Ida pinaka pangawit Ida sané ngawitin dados pamuji ring alas. Maring Ida Sri Nrapati. Wantah pamucin Ida majeng ring tedung jagaté sané marakuning ring jagaté. Sané pinaka tedung jagaté rikun dukalaning punika wantah lungguh Ida Sang Prabu Darmawangsa sané kalintang tedung mautama. Yen Arya Srekreta. Punika kawéntenan prawertya kata punika sané kabaosang. Boya ja sangkaning uning. Rikalaning ngaryanin kawéntenané punika, boya ja sangkaning waket pidarta, boya ja sangkaning uning. Itu perlu diubah. Maka pamekas ring daging angga-ungguh tata basané punika taler ring daging-daging sela puniki.